Inuugujoq. Sapaatit akunnerisa qulinganni Qanoruumi ilanngutassiaasut ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. USA-p Kalaallit Nunaat pissarsiarigumaaraa. USA-p præsidentiata USA-mi Inatsisartunut Kongressimut marlunngormat unnukkut oqalugiarnermini oqaaseqqippaa. Donald Trumpip pissusilersuitai amiilaarnartut Siumup siulittaasua Erik Jensen oqarpoq. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. Nunarsuarmi inunnik pissaaneqarnerpaatut taaneqartartoq USA-p præsidentia Donald Trump USA-mi inatsisiliortunut, tassa Kongressimut ilaasortanut, præsidentinngoqqinnerminit siullermeertumik ippassaq oqalugiarpoq. Oqalugiaammi USA-p Kalaallit Nunaannik piginnittuulernissaanik kissaat kingumut oqaatigeqqippaa. We need Greenland for national security. Kalaallit Nunaat naalagaaffitta nunallu tamalaat isumannaatsuunissaannut pisariaqartipparput. Susassaqartullu tamaasa suleqatigalugit pissarsiariniarsaraarput. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat eqqartulermagu præsidentimut tullersortaasoq Donald Trumpip tunuani inersuarmi quiasuttunut akuuvoq. And I think we're gonna get it. One way or the other, we're gonna get it. Isumaqarpunga pissarsiariumaaripput, arlaatigut pissarsiariumaarparput. Siumut siulittaasuata takusani ima oqaasertalerpai. Taamatut oqarnerata malitsigisaanik inersuarmi aammalu vicepræsidentikkunnut allaat tamarmik illarlutik pipput kalaallit pitsaasuusumik oqariartorniariartut illaruatiginnillutik aallartinnerat takullugu amiilaarnaqaaq. Qanoq pissusilersuutaat, qanorlu inoqatiminnut isiginnittariaaseqarnerata takutinneqarnera ilungersunartorujussuartut amiilaarnartutullu oqaatigisariaqarparput isikkuli Siumumi takugatsigu. Erik Jensenip partiimi siulittaasuatut Donald Trumpip siorna ukioq naalersoq nunatsinnut qaaqquaa. Donald Trumpilli taamanernit pissusilersuutigisaqattaagai eqqarsaatigalugit nunarsuarmi pissaaneqarnerpaap Kalaallit Nunaannukarnissaa Siumup siulittaasuata maanna tulluartinngilaa. Donald Trump nunatsinnut tikilluaqqunissaa isumaqarpunga massakkut taama pissusilersuutit amiilaarnartigisut pissusissamisuunngitsoq. Taassumali illersornissaq pillugu kunngeqarfiup Danmarkip USA-mut isumaqatigiissutaa kalaallit peqataatillugit eqqartorneqaqqittariaqartoq naqissuserpaa. Nunatsinni naalakkersuisuulerumaartussat USA-mut saaffiginnissuteqarnissaat taassuma pingaartutut isigaa, illuatungerisaanniilli tusarnaarneqarnissaq qularaa. Massakkut taama pissusilersortumik taamatullu inunnut Kalaallit Nunaanni isiginnittariaasilimmik nunamik pissaaneqarnerpaat siuttoqartillugit tatiginnissinnaaneq aammalu upperinnissinnaaneq piunngilaq, taamaattumillu ilitut iliginiagaq taama pissusilik taamatullu amiilaarnartigisumik oqariartuuteqaqattaartoq qulequtiginissaaluunniit tunniuteqarsinnaanissaa naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq. Kalaallillu Donald Trumpimut nuannaartorinnittunik ilaqarnerat pissusissamisoorsorinngilaa. Kalaaleqatitta taamaattunut tapersersuillutillu pilersimassappata nunatta killiffia ilungersunartorujussuarmiissaaq. Nuannaartorisassaanngillat inoqatigiinni taama isiginnittariaasillit aamma taamatut pissusilersortut. Kalaallit USA-mut atalerpata paarissallugit pisuunngortissallugillu aamma neriorsorpai. Nunarsuarmi inuup pissaaneqarnerpaavisup kalaallinut taamatut oqalunnera Inuit Ataqatigiit siulittaasuata qanoq oqaasissaqarfigineraa aperineqarami ima akivoq. Kalaallit Nunaat kalaallit pigivaat. Qaqugumut taamaattussaavoq, taamaammat Amerikkarmiut aammalu Amerikkarmiut siuttuata akuersaarlugulu paasisariaqarpaa Kalaallit Nunaat siunissaat uagut nammineq aalajangigassarigipput, akulerunniarfissarinngilaa, aamma tiguinnarneqarsinnaanngilagut pisiassaanngilagullu. Isumaqarpungalu uteqqiasumik taamatut pissusilersornera uagutsinnut ataqqinninnginnermik takutitsinerusoq. Aammalu taamatut pissuseqarneq akuersaaruminaatsuusoq nunat ikinngutigiittut imminnut taasut akunnerminni taamatut pineq ajormata. Samiinnassagut uku Qaqortumi niuernermik ilinniarfimmiittut nunarput USA-mut atalissagaluarpat Donald Trumpip pisuunngornissatsinnik oqaaseqarnera upperinngilaat. We will make you rich and together. Nunarput USA-mut atalissappat nunatsinni innuttaasut pisuunngornissaanik USA-p præsidentiata Donald Trumpip oqaaseqarnera. Niuernermik ilinniarfimmi allaffimmiunngorniat pisiniarfimmiunngorniallu upperinngilaat. Naa, upperinngilara. Naa. Piitunngortissinnaavaatigut. Tassami piviusorsiortuunngilaq ilaa nunami pisisoqarsinnaasoq. Ullutsinni ingammik. Uanga taama isumaqanngilanga. Ilinniartut Donald Trump sooq upperinnginnerlugu ima tunngavilersuipput. Qineqqusaarnermini aamma malinnaaffigilaarnikuugakku, sorsuttunut arlaannut unitsitsiniarluni kisianni aamma Ukraineminngaanneersoq præsidentip oqaluunerani aamma oqaasii kusanannginnamik. Qineqqusaarnermininngaanniit oqaasii aamma allaagamik. Trumpi millionæriugami allanik eqqarsaateqarnavianngitsoq aningaasanik. Kalaallit Nunaat siuarsarnavianngilaa, nunatta aatsitassaatai kisimi eqqarsaatigisimassavai. Incredible people of Greenland. USA-mi præsidentip nunarput oqartussaaffigilerusullugu arlaleriarluni oqaaseqaqattaarnera kingulliunngitsoq aamma isummertoqarpoq. Unitsinneqarsinnaanngilaq kisianni aamma imaanngilaq pisiarineqarniannginnatta ammaffigissanngikkipput nunani allani suleqateqarsinnaanini nunatut. Paasisariaqarpaat uagut kalaallit oqartaqattaareertugut Amerikalernavianngilaq Kalaallit Nunaat. Taanna paasisariaqarpara. Taamaallaat neriuutigiinnarpara Kalaallit Nunaat siunissami namminersulivikkumaartoq. Kalaallit namminneq napatissinnaapput. Ilinniartut nunatta siunissaa qanoq takorloorneraat aperineqaramik akisussaaleqinngillat. Sumulluunniit atassanngilagut. Namminiilernissarput upperivara. Kisianni suliassarujussuuvoq namminiilerniarutta. Amerika pigissanngilaatigut, qallunaat pigissanngilaatigut. Naalakkersuisup tatigivakka uanga, aamma oqareerpoq naalakkersuisorput Kalaallit Nunaat akiginiagaanngilaq. Soorunami neriuuteqassuugut ajunngitsumik. Aamma uanga tapersersortorujussuuakka namminiilivikkusuttut. Partii Naleqqamut februaarimi ilaasortanngortup Kuno Fencker Siumumi ilaasortaallarami USA-mi præsidentitsinngortussap ivertinneqarnissaanut atatillugu USA-miinnera Qaqortumi sapaammi qineqqusaartoqarmat apeqqutigineqarpoq. Partiillu ilaannit kissaammissutigineqarluni. Inatsisartuni ilaasortap Kuno Fenckerip USA-miissimanera Narsaameersumit apeqqutigineqarpoq. Taamatut namminissarsiorluni saqqummiissimanera tusarusunnarpoq. Qinersisartunillu Qaqortumi ataatsimiisitsisoqarmat Siumut tunuliaqutaralugu qineqqusaartoq Kim Kielsen sakkortuumik aamma isorinnippoq. Tassa angalaarteqarsimavoq, aamma taamanikkut Siumumi issiavoq Kuno Fencker angalaarnerani. Taanna miserratigissanngilarput. Aamma oqarsinnaavunga Siumup sinnerlugu tulluanngeqaaq taamatut angalaarneq. Nunarput tunniagaanngilaq, ilaananngilaq, maaniittut partiit ataasiakkaat Amerikkarmiit takanna anersaraarsik nunasiaatinngoqqippugut maani Kalaallit Nunaanni naamik. Naalagaaffigisariaqarpugut. We want to cooperate. Kuno Fenckerip USA-mut tikeraarnera nammineq akisussaaffigigaa Siumup siulittaasuata januaarip naanerani akissuteqarluni oqarpoq. Siulittaasullu isummani suli attannerarpai. Angalanini nammineq akisussaaffigaa aammalu kingunissai malitsigisassaalu nammineq akisussaaffigisariaqarpai. Siumumiillu akuerineqarnikuunngilaq, tassa Siumut sinnerlugu tunuliaqutserneqanngilaq pisinnaatitsissummillu tunniussinikuunngilavut. Ilisimasatsitut Erik Jensenip Donald Trump nunatsinnut siorna decembarip naanerani qaaqquaa. Naleqqallu siulittaasuata erseqqissarpaa nammineq Trumpimik qaaqqussisuusimannginnertik. Danskiunianngilagut, Amerikamiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Tassa piumasarput Naleqqamiit partiit siuttuit tamarmik akuerisaat. Akuersaanngivissorpara taamatut partii qaaqqusinikuusoq Trumpimik uagutsinnut taamatut nivinngaaniarsarinera. Uagut kalaallit aallaavigalugit suliniartugut allalluunniit taasinnaanngilaat oqaaseq kalaaleq. Taamaammat ilumuunngilluinnartunik taamatut siammarterinerat uanga akuersaanngivippara Inatsisartuni qineqqusaarnermi. Uagut qaaqqusisuunikuunngilagut. Erik Jensenip Trumpimik siorna qaaqqusisimanera pillugu suli attanneraa aperineqarami ima akivoq. Qaaqqusinerup imarivaa illersornissamut tunngasut pillugit. Taamanikkut decembarimi pissutsit allarluinnaapput, massakkut Donald Trumpip pissusilersornera ernumalersitsivoq. Ataqqinninngitsumik pissusilersornera akuerineqarsinnaanngilaq, taamaattumik toqqissisimanissarput pingaartipparput. Kuno Fencker Siumumiit tunuariarluni Naleqqamut ilaasortanngortoq februaarip aqqarngani Naleqqamiit nalunaarutigineqarpoq. Naleraq aamma Qulleq nunatta ajornaquteqanngitsumik namminiilivissinnaaneranik qularuteqaratik Qaqortumi qinersisartunik sapaatiummat ataatsimiisitsoqarmat oqarput. Inuiaqatigiinnili ajornartorsiutit soorlu meeqqanut tunngasut aatsaat aaqqinneqareerpata tamanna piareersarneqalissasoq partiit allat oqarput. Nammineq sulissagitta. Nunatta namminiilivinnissaa imaluunniit naalagaaffinngornissaa piaartumik anguneqarsinnaasoq Naleqqamiit qineqqusaartut ilaat Qupanuk Olsen oqarpoq. Uagut USA-nngornianngilagut. Aamma qallunaajunnaarniarpugut. Uagut kalaaliusussaasuunuku uagut nammineq nunarput aqullugu. Qujanaq. Qulleq tunuliaqutaralugu qineqqusaartut ilaata Ole Jørgen Davidsenip tamanna isumaqatigilluinnarpaa. Ilarpisi. Piareersimaqaagut. Piareersimaqaagut. Qujanaq. Aperisassaqanngilagut allamik. Qujanaq, Qulleq. Oqartissaasariaqartugut. Aningaasarpassuasi taamatut atorli. Nunattali namminiilivinnissaata oqaluuserineqannginnerani inuiaqatigiinni ajornartorsiutit soorlu peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiutit meeqqallu sumiginnakkat taama amerlatigisillugit siulliullugit oqaluuserineqaqqaartariaqartut Demokraatit qineqqusaartitaasa ilaat Karen Maria Kyed Frederiksen oqarpoq. Tassa Demokraatininngaanniit taanna oqaatigereernikuuarput. Aamma aviisikkooreernikuuvoq siulittaasoq oqarluni tuaviornata ila namminiilivilersussuugut, ja, kisianni aqaguunavianngilaq. Pissutsit maani nunatsinni aaqqeqqaartariaqarparput aamma eqqartoreerparput meerarpassuasi sumiginnagaapput, tassa siunissarput. Meerartaat siunissaa. Siumumeersup Kim Kielsenip nunatta namminiilivinnissaata oqaluuserineqannginnerani meerartatta ajornartorsiutaat siulliullugit aamma oqaluuserineqartariaqarsorai. Eqqartorneqarpoq aamma meeqqanut tunngatillugu angerlarsimaffiit avataanut inissinneqartartut 800-usut unammilligassanik assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut, ulluinnarni atikkagut, taakkua salliuteqqaariarlugit, taava naalagaaffinngornissatsinnut tunngatillugu qamanngaanneerluta tamatta taanna Siumut anguniartariaqarparput. Taamaammat Atassummi Nunarput namminiilivitsinnagu namminersorneq pillugu inatsit suliarineqartariaqartoq Atassut isummerpoq. Namminersorneq pillugu inatsit suliareqqittariaqarparput. Assersuutigiinnarsinnaavara oqaatigissallugu toqqissisimasumik inuiaqatigiit kalaallit namminneq aallaavigalugit ineriartulissappata qiviagassarput siullerpaaq tassaavoq taanna. Naalagaaffinngorniaannarluta, naalagaaffinngorniartoqarsinnaanngilaq taamatut. Ateqarpunga Lars-Erik Henningsen. Nunattali namminiilivinnissaa anguneqassappat partiit ataatsimoortariaqaraat apeqqut pillugu Inuit Ataqatigiit qineqqusaartitaasa ilaat Lars-Erik Henningsen Kielsen oqarpoq. Maani partiit amerlanerpaat isumaqatigiissutigaarput, aap, namminersulerumaarpugut, naalagaaffinngorumaarpugut, tamannalu ataatsimoortariaqarparput. Eqqaamassavarsilu aamma partiimi ataatsimoorsinnaassusilinnik taavalu aamma partiinik katersisinnaassusilinnik isummanik katersisinnaassusilinnik aamma naalakkersuinik siuttoqartariaqarpoq. Naalagaaffik angissagutsigit. Nunatta naalagaaffinngornissaa Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu oqallitsitsinerni oqaluuserineqaraluaqisoq tamatuma qaqugu pinissaa partiit ersarissumik suli akisinnaanngilaat aamma qaqugu taasisitsinissaq ullulerneqarusunngilaq. Tassa nunat sanilitta KNR ippassaq qulequtaqarluni partiinik qineqqusaartitsilluni oqallitsitsimmat naalagaaffinngornissaq oqaluuserineqarpoq. Qinigaaffimmi tulliuttumi nunatta naalagaaffinngornissaa pillugu taasititsisoqassanersoq apeqqutigineqarmat akissutit assigiinngillat. Neriuppunga, neriuppunga taasititsisoqassasoq. Aappimik naamimilluunniit oqaannassalluni akunnappoq. Piareersimanngilanga naamik. Piffissaq taama sivikitsigisoq angumerineqarnavianngilaq suliassaq annertoorujorujussuugami. Toqqaannaq aappit naamimillu maannakkut akinissaq malaatiinnarlugu tulluarsorinngilara. Kisianni ullumikkorpiaq aperisuuguma naamik. Tassa aappit naamik aamma ajornakusoornarpoq, kisianni pilersaarusiorneq piaartumik aallartinneqartariaqarpoq. Taava apeqqutaavoq isumaqatiginninniarnerit qanoq sivisutigissanersut. Naleraq naalagaaffinngornissamut sukataaruteqaraluaqisoq tamanna qaqugu pissanersoq Aki-Matilda Høegh-Damip ukiuleruminaatippaa. 2035-usinnaavoq, 2030-usinnaavoq, 2050-iusinnaavoq, apeqqutaavoq qanoq suleqatigissanersugut, pissutigalugu isumaqatiginninniarnerit pingaarnerugamik. Tassa nunat Nunatta naalagaaffinngornissaa Inuit Ataqatigiit aamma uaneralaannguamiisoqinngilaat. Tassa uanga isumaqarpunga aatsaat immaqa uagut utoqqaat maakillittut toqoreerutta aatsaat naalagaaffinngorumaartugut, suliassaq taama annertusigaaq. Naammassippata. Siumut aamma naalagaaffinngornissaq pillugu anguniagaqaraluartoq tamanna qaqugu pisinnaassangatinnerlugu aamma akissutissaqartinngilaat. Oqaatigineqartutut taanna uagut aamma ukiulersinnaanngilarput. Oqarnitsitut inortuilertutut pissusilersornata. Taakkua nalugalugu qanoq. Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma ukiuleerusunngilaq. Ukiulersuineq qaqugu naalagaaffinngornissamut taanna akisussaassuseqannginneruvoq. Taamaammat paasinnaavara maannakkut ukiulersuinaveersaartoqartoq. Taakku pisarunnaaratsigu. Partiimmi tamarmik qaqugu nunarput naalagaaffinngussanngatinnerlugu akissutissaqartinngilaat. Uagut ukiulersorsinnaanngilarput. Innuttaasuniippoq tamanna. Pingaaruteqartorujussuuvoq namminersorneq pillugu inatsit qiviartariaqarparput. Taanna torrallataasimanngilaq. Atassummiit naalagaaffeqatigiinnermut illersuisuuvugut. Naligiimmik pineqarnissarput naalagaaffeqatigiinnermi angerusupparput. Tassa taanna akiuminaatsippara kisianni neriuppunga ungasippallaanngitsumik naalagaaffinngussasoq. Ungasippallaanngitsoq qaqugua? Asukiarmi. Marlunngorpat, tassa marsip aqqarngani, Inatsisartunut qinersissaagut. Qinersisartunillu ataatsimiititsinerit tamassa ingerlarsuleruttorlutik. Ataatsimiititsinerit kingulliit eqqarsaatigalugit politikki pillugu qanimut malinnaasoq marlunngormat naliliisipparput. Inatsisartunut marlunngorpat qinersissaagut. Malunnartumik soorunami qineqqusaarnerit ingerlaarneri sivitsoriartortillugit aamma uumaarinneq taanna annertusiartorpoq. Qinersisartut malunnarpoq paaserusutaminnik annertuumik peqartut. Aamma peqataatinneqarnissaminnut kissaatiginnittut, tusaaneqarusuttut. Utoqqaat pineqarnerat ajorluinnaqqissaarpoq, utoqqalinersiat ineqarneq pisiassat. Politikerit qinigaassagunik qanoq iliorlutik ulluinnarni atugassarititaasut oqinnerulersinnissaannut suliniuteqarniarnersut qinersisartunit paaserusunneqartoq Jens-Erik Poulsenip maluginiarpaa. Qanoq ililluni pitsanngorsaasoqarsinnaava? Ulluinnarni inuunermut tunngasorujussuupput apeqqutigisartagaat aamma tupinnanngilaq, nalinginnaasumik, ila inuiaqatigiit uagut eqqarsaatigalugu taama annertutigisumik ajornartorsiuteqartilluta. Aamma ulluinnarni artorsartillutik inuit nunaqqataasut tupinnanngitsumik ulluinnarni atukkaminnut tunngasunik paasisaqarusuttorujussuupput politikerit qinerneqaruni qanoruna iliorlutik ulluinnartik oqinnerusumik atuaqalernissartik anguniarniaraat. Kommuninut qineqqusaarnerit aallartingajalersut eqqarsaatigalugit qineqqusaarnerit aamma sukataarfiussanersut aperineqarami ima akivoq. Nalinginnaasorujussuuvoq kommuninut qineqqusaartitsigaangatta, una, ila, misigissut aamma annertusarput. Kommunit amerlasuut ingerlalluanngillat. Aamma malugiguarput piffissami kingullermi oqallinneq kommunini sakkortutsikkiartortoq. Inuit artorsarput, inuit pitsaanerusumik atugaqarusupput. Pissutsillu atugassarititaasut eqqarsaatigalugit ima oqaasertaliivoq. Taamaattumik tupinnanngilaq oqallinneq sakkortugaangat taamaalilluni. Taamaattoqartillugu aamma soorunami tupinnanngitsumik partiinut ataasiakkaanut taanna akisoorujussuanngortarpoq. Allarluinnarmut saassaagut. Ernisuttoqartillugu nakorsat sinitsitsisinnaasut, pilattaasinnaasut, juumuullu najuunnissaat piumasaqaataagaluartoq, tamatigut piginnaassalinnik sulisoqarneq ajormat, amerlasuut Nuummut erniartortariaqartarput. Tamannalu erniartortunut misigissutsikkut sakkortusinnaasarpoq. Kalaallit Nunaanni illoqarfiit ernaviusinnaasut tassaapput Ilulissat, Sisimiut, Nuuk, Qaqortoq aamma Tasiilaq. Taamaammat erniartorlutik Nuummukartut qaqutigoortuuneq ajorput. Najugaqarfigisaq qimallugu erniartorneq misigissutsikkut sakkortusinnaasoq KNR-imiit oqaluussatta oqaatigaat. Meerartaalerluni misigissuserpassuit. Nalunngilarpallanneq. Soorlu Nuumminngooq meerartaaraluaruma Nuummi najugaqarlunga. Ilaqutariinnarpassuit ataatsimoortarput. Ornigullutik, najuullutik. Taava avinngarusimasut uagut taamatut atugassaqartitaanata. Aasianniit Nuummut erniartortussap Throne Amadsen Rafaelsenip qanigisani ilaalugit erniartortussaagaluarluni Uiloq Rosbach isumaqatigaa. Ila, eqqaamasaqarfigakku Aasianni ernisuttarallarmata ilaquttakka arlaat ernisertoq, napparsimaviliakaasarnikuugatta ilaqutariilluta taava eqqaamasaqarfiga nuannersuarami uanga aamma nammineq taamanna ernisullunga misigerusussinnaagaluarakku. Sinerissamiit Nuummut erniartortut tikikkaangamik portørinit mittarfimmut aaneqartussaallutik naluneq ajorpaat. Tikereernerminnili susoqarnissaanik iluamik ilisimatinneqarneq ajorlutik arnat taakku marluk oqaluttuarput. Tamannalu aamma toqqissisimajunnaassuutaasarpoq. Naartusumut toqqissisimanerunissaq piniarlugu aappaasoq erniartornermi ilaatinneqartarsinnaagaluartoq Throne Amadsen Rafaelsen isumaqarpoq. Uanga isumaqarpunga taamanna nunagisarput qimallugu aallartitaalluta erniartortassagutta suli. Taava immaqa aapparisarluunniit bilitsia taperneqalaartarluni. Taavalu ineqatigisinnaasutaasariaqarparput aapparisarput toqqissisimallugu. Taavalu aamma ineqartitaaneq soorlu kisima akiliunneqassuunga. Uera ilaaniaruni nammineq bilit akilertariaqarpara imaluunniit arlaat ilaquttat qanigisat ilaaniaruni nammineq akilertariaqarpara. Bilitsillu nalunngilara qanoq akisutigisut. Erniartornermilu aningaasartuutit tassunga uninngillat. Nammineq akilerlugu uera ilaassooq aningaasarpaalu atorlugu. Taava paasitinneqarnikuuvunga erniartortut najugaqatigeqqusaanngikkaat aappatit. Nammineq aamma inissamik ujarlertariaqassalluta. Aamma aningaasartuuteqarluta immikkut. Nunatsinni 2023-mi 723 ernipput. Taakku. Kalaallinut tarnikkut napparsimasunut Aarhus Universitetshospitalimi immikkoortortami R3-mik taaguuteqartumi inissaalatsipput. Uninngasunut immikkoortortami inissat maanna 16-iusut 17-inngortinneqarnissaat Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfiup Danmarkimi nunap immikkoortuanut Region Midtjyllandimut kissaatigaa. Region Midtjyllandimi tarnikkut nappaatilinnut isumaginninnermullu ataatsimiititaliap pingasunngornermi ullormut oqaluuserisassaani tamanna takuneqarsinnaavoq. Alliliineq iluatsissappat 1,5 millionit koruuninik akeqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Taassuma saniatigut sulisut amerlineqassapput. Aningaasartuutit Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfimmit matussuserneqartassapput. Arctic Sport Greenlandip N-48 suleqatigalugu marsip 24-aniit 29 ilanngullugu Ilulissat Timersortarfianni inuit pinnguaataanik unammisaqattaartitsissapput. Peqatigiiffiit 15-ip unammersuarnermut peqataanissaminnut nalunaarmata kattuffiup pilersinneraniit aatsaat taama amerlatigisut nunatsinni unammersuarnermi peqataassasut Arctic Sport Greenlandimi siulittaasup Kim Rosingip nalunaarutigaa. Nunatsinni unammersuarnermi angusat aallaavigalugit aappaagu Arctic Winter Games 2026-mut piukkunnaatilinnik toqqaasoqassasoq Kim Rosingip ilanngullugu oqaatigaa. Ilulissani februaarip aallartilaarnerani Avannaata Arctic Games siullermeerluni inuit pinnguaataannik unammersuartitseqqammerpoq. Tassani nunat assigiinngitsut sisamat unammeqataaneranni katillugit 60-it missaanniittut peqataallutik. Uaasukkut ilanngupput. Nuuk Snow Festivalimi naammasseqqamisumi kofuuskuulertartut nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuunerup ammasumik eqqartornissaa ersersinniarlugu ilusilersueqataapput. 491 tassa taakkuupput 2022-mi kisinneqarnikut angerlarsimaffeqanngitsut. Silarsuaq imaattoq takorlooruk, suut eqqanniittut tamarmik uumassuseqartut anersaaqartullu. Nunarsuarmi tassani nukeqarpoq takussaanngitsumik silamik taaguutilimmik. Sila soorlu tassa anori takusinnaanngilat kisianni sumiluunniit malugisinnaavat. Nuuk Snow Festivalimi ukioq manna sapaatiummat naammassisumi qulequtarineqarpoq. Apuserinermi ajugaasuupput Frostmestrene, tulleralugit Baby It's Cold Outside, pingajuattullu silaaluk inissillutik. Tamassa. Qujanaq. Allannikuuarput Home. Yes. Kofoedskolemiut apummik ilusilersuisunut ilusilersueqataapput. Uummateqartipparput pissutigalugu angerlarsimaffeqanngitsut allatulli misigissuseqarput uagutsitulli. Taakku nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuunerup eqqartornissaata paquminartuunnginnissaa anguniarlugu ilusilersukkaminni ersersinniarpaat. Immaqa takusinnaavarsi 491 B-nummerivaa uuma illu. Tassani takutikkusupparput 2022-mi kisinneqarmata inuit angerlarsimaffeqanngitsut. Tassani kisinneqarsimapput 491. Taava ullumikkut eqqarsaatigitsigit 2025-mi ilimagineqarpoq suli amerlanerisimassapput angerlarsimaffeqanngitsut. Qanoq siunertaqartipparsi una? Siunertaqartipparput inuiaqatigiit tamatta kalaallit eqqartornerissagipput. Amerlasuut paqummigisaramikku angerlarsimaffeqanngitsunik eqqartorneqaleraangat. Taavalu immaqa politikkerit kisimik eqqartornerusarpaat taanna angerlarsimaffeqanngitsuuneq. Nuuk Snow Festival 1994-imi aallartinneqarpoq. Nunatsinni apummik ilusilersuisarnerni piorsarsimassuseq nukittorsarniarlugu peqataasullu kulturimik avitseqatigiittarnissaat anguniarlugu festivalip aallartinneranut tunngaviuvoq. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiaasimasut ilaat. Takutikkumasagut nutaarsiassaatigut tamakkiinerusut takorusukkukkit KNR-ip nittartagaa knr.gl iserfigalugu misissuataarsinnaavatit. Qujavugut isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuttoq ajunnginniarisilu.